tiada di sini. Tuhan Yesus dongaki saiki hutonoku Yesus ono aku nama ini.
Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasahaton Tusude Ruas, dohok tamu namar minggu di Tikion, selamat datang dan selamat beribadah madhita. Suang songoni dihamu amanginang, na mangihuton parmingguan marhitehon live streaming, parhalado totong mandokon, selamat beribadah, jala selamat mengikuti. Tapuji matuhata, mared demahita, sian bukwede nomor 10 sada, ayat 2 dohot ayat opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumepalangit dohot tanoon. Amen.
Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na nililuan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami roha na tugu, na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas, pasahuton ulaw na denggan, sailehon dame tuhami, asasonak kami mangulu di bagasan pangodingimi, say marsigat tung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, say ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maredde mahita sian bukwede nomor 657 ayat sada dohot ayat tolu. Bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tutuhata, laho mangulahon naho bar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon naho bar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, maredde mahita, sian bukwede nomor 388 ayat 2. Tatopoti madosat tanagudangi tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitop panasana adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akkanahula hami marhite sian pangalusion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha narwai. Nang sian pakataon nami narwai, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami,
nata masih tutudo honauhum hami alani dosa nami i, alai natar sol bagi do hami nuaing alani i, asi maroham di hami ale di bata nami, pardenggan basa jala para siroha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda, na pinarbagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokid dohu tadikon ho, alai papungokku doho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohikku satokin maradopokko, alai marhite-hite dengan basa saling lilingna, asyakku ho, ninna jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabegema cor ina gloria.
Tapuji Tuhata, Maret de Mahita, Sian Bukuede, nomor 467, ayat sada dohot ayat 2. Tabegema hatane debata naga beturpuk epistel de parmingguatta sadarion ima sian ede biddu 2 mamukka mai sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 tolu amanginang tajahama namar sikat soring haroro ni panguli dirupa suarani hasudungan ni rohakku doi idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajingjang di atas nyak karobean dungi makuling mahasudungan ni rohakku didok mamad dokau hehe maho ale hasoloan ni rohakku nama liutus jalaruar maho nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tikki paredeon nunga pola tarbege suara ni adur titi di tanot tai ima sahatna martua do akan atu mangihon hatane debata jalana pyopsa amen. Tapuji Tuhata Maret de Mahita Sian Bukuede nomor 355 ayat sada dohot ayat 5. Oh
taha tidak kom maha taha porsiaw tay songon nahin tidak kon nidong atas taha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeon sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuba na toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun nirbata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia di ton di perbadia jala dong sadahuria na badia huria hato panela Kristen akan na badia dohot dihasain dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda amin tabegema kor eksaudi.
Tabegema titing namasa dohok nanaing pamasaon ni huriatta. Horas madihita dihamu damang daina ima tik-tikta di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 guarne Minggu palimahon dung Trinitatis nagabe topik Minggu ima makalomohon patik ni debata tapayut-yut ma tik-tikta 2.1 sermon parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 11 Juli 2023 masuk pukul 17 WIB. 2.2 pelayanan firman. Pada hari ini Minggu 9 Juli 2023 dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan ibadah sore pukul 16.30 WIB. Yang menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Johannes Sidebang STH dari HKBP Resort Muria Kota Distrik 23 Binjai Langkat. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 2.3 Sermon Week. Sermon Week di hari Rabu tanggal 12 Juli 2023. Week 2 di keluarga T. Arwan, Boru Tambunan, alamat Jalan Lurah nomor 22 RT 1 RW 3 Cimahi. Di week 4 keluarga L. Simanjuntak, Boru Silitonga, alamat Gang Tohir Cihanjuang. Week 6 di keluarga P. Pasaribu, Boru Stompul, alamat Jalan GA Manulang Sudi Mampir RT 1 RW 2 Padalarang. Week 8 di keluarga S. Silitonga, Boru Sitorus Nahinan, Komplek Lewi Gajah Permai. Untuk hari Kamis tanggal 13 Juli 2023 untuk week 1 di keluarga G. Siregar, Boru Sianipar, alamat Asrama Basis. Week 3 di keluarga R.A. Sinaga, Boru Silalahi, alamat Perum Cimahi Town. Di week 5 di keluarga Nyonya W. Simanjuntak, Opung Pratama, Boru Siregar, alamat Istana Gardenia, Kolonel Masturi Cimahi. Di week 7 keluarga Hadisitorus, Boru Simanguncong, alamat Komplek Taman Bunga Cilame, Blok B4 nomor 13. Dan di week 9 di keluarga Situa MT Sinaga D. Boru Sitanggang, alamat Komplek Bumi Pakusarakan 2 A2 _34. 3.2 Persembahan Bulanan. Pada hari ini Minggu 9 Juli 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juli 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Poin 5 pemberitahuan. 5.1 Kunjungan Gerejawi. Pada hari ini Minggu 9 Juli 2023, Paduan Suara Galileo akan mengadakan kunjungan gerejawi sekaligus penggalangan dana pembangunan ke HKBP Subang, Resort Subang, yang berangkat sebanyak 35 orang didampingi oleh Pendeta Hasian BMS Purwa STH dan telah berangkat tadi pagi jam 6.30 dari gereja. 5.2 Cuti Pendeta Resort. Terhitung mulai tanggal 10 sampai dengan tanggal 20 Juli 2023, Pendeta Resort Amang Pendeta Hasian BMS Purwa STH melaksanakan cuti tahunan. 5.3 Sewa gedung sekolah minggu yang baru. Terhitung bulan Agustus 2023, gedung sekolah minggu yang baru sudah dapat digunakan dan disewakan dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Jam operasional gedung, sound system akan dimatikan sampai pukul 17 WIB. Yang kedua, tarif sewa gedung. A. Pesta ujuk ataupun marhata sinamot untuk jemaat sebesar 2.500.000 tambah kebersihan 300.000. Untuk non-jemaat 3.500.000 tambah kebersihan 300. Untuk acara tardidi, malua ataupun mangain, untuk jemaat sebesar 1 juta rupiah tambah kebersihan 300. Dan untuk non-jemaat 1.500.000 tambah kebersihan 300.000. Apabila ada penambahan perlengkapan akan dikenakan biaya tambahan.
Untuk informasi lebih lengkap supaya menghubungi Ketua Parartawan. Sonima amang inang tik di hari Minggu tuata nama maso hita. Shalom. Tapuji matuhatta, maret demahita sian bukwet de nomor 517 ayat sada dahut udutna, uhut ma tapasahat pilihan sada A dahut sada B. Martangyang mahita. Kami ni debatana sumurong siyan saluhut na roha, ima mga ramoti ati dohot pikiran mo nabi, ti bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita saluhut na. Dihita na marpungu di bagasan tikyon, iya hata ni tuhata nagabi
jamita di parsaurata imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu huria Rom biddu pitu mamuka mesan ayat 15 sahatu ayat 25. Tajahama margati-gati amang dot tamunaka inang. Aidaku tolopi nahubaini ay nahuhagigihon ido huula dada nahuhalomohoni. Asa dada au namang ulahotca tung dosaido mangingani au. Ay dada huula na denggan na pinarhagio ni rohaku narwai na sohu halomohon ido huula. Asa jupangau songon aturan naroado dapot di ahu nakpe di pangido rohaku mangulahon nadenggan. Alay hui dedopatik na asing di bagasan akarwas ni dagiku na marmusu dopak patik na di bagasa rohaku gabe di patuduk doau tu gonggoman di patik di dosa na di bagasa ruas ni dagiku. Sudah mahitaya 25. Mauliate mahudok tu debata marhiteite Yesus Kristus tuhatai di baheni au sadiri manguloi patik. Ido anggo sahatna huriani tuhata namarlas ni roha di bagasan partikianon totu heado hita merasa bersalah sian mulai dak danak bajar-bajar na poso ama ina satu akalan siapi heado ta adopi merasa bersalah. Jala heado mungkin heata dopi merasa berdosa. Bahkan manol sol bagi mahita ditiki na taulahon akka nadenggan. Contoh sederhana molo tamuruki akka nataholongi isarana akka mata tamuruki akka inata tamuruki akka yanakota pasti adongdo di bagasa rohata ay buah sama humuruki nakiningan sasitongna dang nanaing murukau sasitongna nanaing hurokon oddo alai bahasa gabi murukau perasaan merasa bersalah on masai jodoh mangingani rohani hita jolma alai nagabi suku-sukun ai bahasa gabi adong perasaan bersalah merasa bersalah hita di bagasan ngolut taon sasitong namang do tamunak kainang ido hataridaan
na mangula do sa toddini Tuhani di bagasan ngoluni jolma akka na porsea ganupari dohot ganup tiki. Jadi lapatanna molo memang si tong dohita mamuruki akka mata, mamuruki akka yana kota, mamuruki akka yana inata, dot mamuruki akka nasolhot tuhita. Molo memang si tong do muruk-muruk tai, ya lanjutkan aja lah. Ayah sabohado asatu hadengganod dui. Alai tutu sipata mata dokon ay buasa gabe murukau, gabe adong perasaan bersalah, gabe adong dihita merasa berdosa. Alai amang do tamunak kainang ikon ingotot tado, molo memang muruk hita tu hadengganon berarti mangula dope toddini debata di bagasan ngoluta, di bagasan ni akka ama, di bagasan ni akka ina, di bagasan ni akka yanakon, di bagasan ni akka sisolhota. Hamunaka na hinaholongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Hata ni Tuhata na mamakulingi hita di bagasan partikyanon. Tung masai takas do amang inang di pataridahon, Apostel Paulus na di roha do na di pikiran na so sadalan. Na bergumul do Apostel Paulus. Pergumulan ni ibana no balga ima disadari ibana do sasitong na nanaing mangulahon akka nadenggan alai ala nadosa madongani jaladong di bagasan parngoluon na gabe akka hagio ni pardagingaw ni diula ibana nang pesa sitong na naniigil ni ibana dada sasitong na tu akka na roha naniigil ni ibana na direncanahon ibana naikon mangulahon akka nadenggaddo. Hidupan na di pajojor Apostel Paulus saluhut na akka pergumulan na adong di bagasan pikiran nai. Isarana nak kiningan molo tapay hutihut marhite turpukta di bagasa tikyon di pajojor Apostel Paulus takas sasitong na pergumulan na borat na adong di bagasa rohadot pikiran na Imam Marhite ayat 15 satu ayat 20 di pajojor ibana do dang na di rohanai dang na di pikiran nai anggo di roha do di pikiran na ima akan adeng gaddo nian nanaing ulahonon alai ala parbue ni dosai na mga rajai roha dohot pikiran ni jolma gabi akan roama na maralo tupatik ni debatama sai diulahon akka jolma dohot di bagasan panuratan ni Apostel Paulus di bagasan tikion. Hapi pati ni debata mengajari jolmaido sasitong na asahot mangulahon lomoni rohani debatai. Alai ala dosa naung mangarajai tuganu nguluni akka jolma. Gabe jolma ipe, gabe manusia ipe, dao sian patik ni debata. Dao sian akan dihalomohon debata. Gabe hagio ni hadagingoni nagabe diula akka jolmai. Alani tu hita saluhutna akadamang doho dainang nang naposobulung pe di bagasan turpukta sadarion timbul masada suku-sukun bohado hita tutu di bagasan parngoluota so na dokon ni
napatujulo nakiningan di jami taon olo dope hita manol sol bagi di bagasan parngoluonon, atau memang banyak sekarang orang-orang yang mengatakan dirinya Kristen ketika dia melakukan yang jahat, melakukan kesalahan, melakukan dosa, dianggap itu, ya itu kan wajar-wajar saja. Namanya juga manusia. Namanya juga kita masih hidup di dunia ini. Dia tidak ada merasa bersalah. Maka ketika pikiran-pikiran pangalaho akana songonon mangarajai dirita, mangarajai rohata, berarti nungabe amang inang keluar hita sian lomoni rohani debata. Dan patik ni debatabe na mangula di bagasan ngolutta. Dan patik ni debatabe na mangula di bagasan rohatta. Dan lomoni rohani debatabe na mangarajai hita. Sian hatani tuhatta. Naeng diajarhon tuhita manang naeng diodolho tuhita marsada-sada hobarna kiringan tu topik ni minggutta sadarion ima makkaholongi patik ni debata. Mana neng dohonon ni turpuko tuhita. Naparjolo sahali amang inang marhiti hatani tuhatta naeng takas botota di bagasan ngoluta marsada-sada. Ternyata nunga dipatuduho debatabe holong ni rohana marhite-hite Yesus Kristus. Jalaido nakiningan natabereng di edde 2 epistel tai ayat 81 10 tuli. Molo tatangihon jamita sermon di pertanyaan week nadia Rabu nadia hari Kamisi. Siapakah sesungguhnya yang dimaksud kekasih jiwa Tuhan? Isiro sasitongna holong ni rohani debata. Isiro sasitongna kekasih rohani debata. Nabuy berengot tadi si atik pe jolma pardosa hita, atik pe naung saijo jot talau si patik ni debata. Alai molo taparohaudo edde 2 ayat 81 ayat 10 tului hasian ni debatado hita. Hasian ni debatado hita. Nang pe sipata muruk-muruk debata tu hita. Nang pe sipata tarimas debata tu jolma batar songon natadok ko sinakingani duinak kiningan. Molo muruk-muruk pe amata tu inata, molo muruk-muruk pe inata tu amata, molo muruk-muruk pe hita tu aka yana kota, baholan pamolusan sabing dui. Asa memang nanang taigil sian nasida ima asa toktong nasida mangula di bagasan hading gano. Jadi Tuhan taipe ala kekasih jiwa na hita, ala hasudungan ni rohana do hita amang do tamuna kainang, ala na argado hita di adopan ni debata. Nang pe sipata madabu hita tu adopan ni akka dosai, alai ala argado hita di adopa di debata, ala kekasih jiwa, ala hasudungan ni rohani debata hita amado tamunak kainang ido ubana gabe haholongan ni rohana hita. Dituduh sodo amang do tamunak kainang molo tabige jamita na di pertanyaan ni edde 2 di antara seorang laki-laki yang jatuh cinta kepada seorang laki-laki. Baitor tayo jo baru hita tikina jatuh cinta amang tu
parsinodukta. Kembali jo hita tu masa bajar-bajar manang tu aka naposo. Baru rohamuna inang tikiri ultopon amat tahun na jolo holong di rohana tu hamuna. Pasti berbunga-bunga do rohamuna kan? Pasti lasdu da rohamuna. Adi gemanuai ngau di pajari haleton ditoridora di bagasa pikiran muna te nang pesa sitong na kalau akan poso parupuan ya sifatnya kan menunggu dan orok ada anak boru mangultopon holong ni rohana tu sahala doli-doli boru-boru si pare sodui itu kan alai kon doli-doli ido parjolo madokon holong ni rohana tu salah anak boru yang pasti sifat perempuan adalah menunggu kapan dia mengatakan cintanya kepadaku. Jadi atong mamolo nu ngamar bunga-bunga rohana dung tadokon holong di rohatai bahasa neng hato bahasa neng bolo tai ngoda parta jabita pertanyaan bahasa neng paju paktorus. Ido kan bangabar bunga-bunga adiga donaing ajakon na au tu lembang merdalani adiga donaing tu dia do tahe tu mol hami merdalani adiga donaing hami minum-minum di dalam keromantisan itu kan ende kan kalau kita mengingat Kidung Agung itu banyak menceritakan tentang keromantisan banyak menceritakan apa kasih sayang godang dona mangodol hodisi amang do tamuna kainang aka holong ni roha. Jadi ala hita hasudungan ni rohani dai bata nak pesipata tarimas tuhat tai diajar do tu hita bahwa Kristus yang sudah menyelamatkan, Kristus yang sudah menebus kita, Kristus yang sudah mengubah kehidupan kita saat ini, Kristus yang mengendalikan kehidupan kita. Dada bedosai na madodoni hita alai molonung ngahasudungan ni rohani debata hita lomoni rohanai nama naikon si ulahonota ama lomoni rohani tuhani tuho amang do tuho inang maka ngoluhon patik ni debata terlebih kepada pasangan suami istri bahwa kasihlah aro patik ni debata tu akan merumah tangga haholongan nido nagabe rahut ni saa patik ni debata jadi nakiningan namang do tamunak kainang ala holong do rohani debata maradopon hita kekasih jiwana hita hasudungan ni rohana hita hidup banagabe si hol rohani tuhani pajupang dohot hita kanido akan na mardongan masih hol pajupang bonya ganu tokin besongon itu dah hita di bagasa tikion bohana nasi hol do rohani tuhani pajupang dohot hita ubay na marminggu hita di bagasa tikion nalu siamu na masih hol do hamu pajupang dohot debata isana so masih hol di son pajupang dohot debata alana masih hol do hamuna amang inang ala hasudungan ni rohani debatado hita amang inang tadi dikatakan bagaikan seorang laki-laki yang jatuh cinta kepada seorang perempuan yang notabene mereka selalu ingin berjumpa tudo songonima hita doh debata di bagasan parmingguanon di bagasan parsermonani na di wekero tok kamu namang inang boyro binering bolo di parsermonan wekon dia lagi ya dia lagi odo abang pacupang gibeneri minggu contohna ba omuseng minggu depan maunya nambah lamang inang ringgas mahita pacupang dohot debata baik di bagasan pertanyaan onang marsangga-sangga hita ya
unang hola di gereja hita paju pang doho debata alai do nang di parsermonat taida di wek taido benar dibuka setiap minggu sermon wek asa ala kekasih jiwa ni Tuhani do hita hasudungan ni rohani Tuhani do hita lomo rohana paju pang dohot hita. Amin. Yaido dakola di sona tok kita paju pang do debata di pertanyaan pe lomohian rohani debata paju pang dohot hita. Ya memang kalau tidak bisa lagi melangkah akan tua-tua mungkin imadamang ngamalam baru bainoku ninna rohani nasida babu ime tarcalo roha ay buama naung akalan sia naung marumurno puluh tugijang kan ngaura-ura masuk angin yang itu dah baik ko maklum na may iba alay nang pesongoni nang pe akalan sia basa yarong do memang pinarohaon na madohoti sermon uwik alanya hadui masih hulawamang mauasawamang ada pacupang dohot debata. Itulah dulu yang pertama. Yang kedua nanaing dohonon niturpukon tuhita amang dohot tamuna kainang akajolma namang namakaholongi patik ni debata ikotoktongma ibana makaholongi patik na adong di tonga-tonga ni portibion ya dakolan hita makaolongi pati ni debata alekan adong do pati di tonga-tonga ni portibion manang aturan na adong di tonga-tonga ni portibion baikon ahut tadui ikon uduk do hita tusi baunang tadokon haholongi ma patik ni debata alai basay talanggar patik na adong di tonga-tonga ni portibion. Setiap orang yang mengatakan aku mencintai hukum Allah maka yang kulakukan ialah apa yang dikehendaki Allah. Ketika aku katakan aku mencintai hukum Allah nahulahon ima akalomoni rohani debata. Ima bagaimana kita di tengah-tengah dunia ini juga harus tunduk kepada aturan yang diperbuat oleh pamareta nang tutonga-tongata. Molo tahaulong hidup patik ni debata hukum Tuhan. Tentu itu didaratkan kepada pribadi kita, pribadi lepas pribadi tutonga-tongata. Berarti kita juga harus mencintai hukum yang diterbitkan oleh pemerintah kepada kita saat ini. Hukum Allah nataulahon ima lomoni rohani debata. Ima bagaimana Kristen yang sebenarnya yang sudah dibayarkan Kristus melalui pelanggaran-pelanggaran kita itu, Kristus sudah membayar kita dengan lunas. Kristus sudah membayar kita dengan harga yang sangat mahal. Jala salut akka parngulota amang inang naing magabe lomoni rohani debata. Ito nakiningan di dokon Apostol Paulus nang di ayat 25. Molo di ayat 25 di dokon disi bodo pe tajahajo ayat 25 di turpukta di Roma Pita ayat 25. Tolong dulu ditampilkan slide amang inang. Tolong dulu ditampilkan slide-nya Roma 7 ayat 25 tadok kemajo mauliate mahudok tu debata marhite Yesus Kristus tuhatai artina dang boy hitama ngulahon patik ni debata
kalau kita belum ditebus dalam Yesus Kristus, maka penebusan Kristus bagi kehidupan kita membuat kita melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan, tidak lagi yang dikehendaki oleh dosa. Alani doa manginang molomuruk hamuna, ya, molomuruk hamuna. Jala memang gabe hacit rohani nadi buru kamunai, ya, baunang gengsi hamuna untuk minta maaf. Molo memang dah hacit atong padoi ni natamuruki ai mada marsala dua unak kiningan apala tulum ho humuruki ate, ya, baunang holan naneng papuas son hagyo ni dagik ka kita maradopo dongata nang pisasitong na dongatai kita yakin dia bersalah. Alay nang holan papuas son hagyo ni dagik ka kita harus mampu merangkul dia kembali. Ai mada minta maaf mawate gabe sona aci nak kiningan roham sasitong na tujuata ima asamu bado ibana. Alani unang gengsi hita mangido maaf tu akka na taholongi sasitong na gabe merasa aha ibana gabe hacit rohana. Jala tasadari do memang ba hacit tulum tai tu ibana, hacit pakatayot tai tu ibana. Dak pola gabe merasa ahi tadi si bah gabiau minta maaf tu ibana do salah. Ketika kita diperhadapkan dengan satu bagaimana kasih Kristus itu didaratkan kepada orang yang bersalah itu, baik keboy do hita minta maaf tu akadongata na bersalah baik madah minta maaf udah apala tulum nak kiningan hudok kotuho hatai unang pola gengsi hita minta maaf tu nasida. Allah memang amang do tamuna kainang jok do gengsi manang ego na luar biasa na masa di tonga-tonga ni ngoluni aka jolma gabe mabahen daw hitasian patik ni debata. Jadi molo memang tulom hita makatai jala memang haci rohana da pola salah hita minta maaf tu ibana ala memang perasata nanaing padenggat todo. Alai ala patik ni debata na mga raja hita di bagasa tikion hatani tuhani namian di bagasan hita, maka tidak salah kita meminta maaf kepada orang yang mungkin sudah sakit hatinya kita perbuat. Dak pola salah hita minta maaf tunasida dengan catatan asa tunadenggan nado asama asa gabe tarangkul do ibana di bagasan patik ni debata. Na parpudi amang do tamuna kainang sian hatani tu hatau di pasa do tuhita marsada-sada ima akajolma nama kaholongi patik ni debata diulahon mai di bagasan ngoluna di tonga-tonga ni rumah tanggana di tonga-tonga ni akahadirion ala puasa tadokos songoni ala Kristus do nagabe o jahata, Kristus do na mga rajai hita, Kristus do madongani hita jala akalomoni rohani Tuhanima akalomoni rohani Yesus Kristus sima nanang oluata dadabe hagiot ni pamatakta manang hagiot ni pardagingotta nagabe lebih menonjol alaing taboto do dang maluah hita memang sian patik ni debata holan alani asini rohaido holan alani asini rohaima na mian di bagasan patik ni Kristusi
Imana gabe taulahon di tonga-tonga ni ngolutang. Ulahon ma akka nadenggan. Molonu nga taulahon akka nadenggan. Isarana akka holong ni roha kadame akka sadani roha. But disido hatari data na mangolo do patik ni Kristusi di tonga-tonga ni parsaurata. Alaniaha ala hasian ni debatado hita. Alaniaha ala hasudungan ni rohani debatado hita. Alaniaha manginang karena kita ini adalah kekasih jiwa Tuhan. Tuhan mau kita menjadi kekasih-kekasihnya. Tuhan mau kita menjadi temannya. Tuhan mau kita setiap saat berjumpa dengan dia. Alani ulahon ma nadenggan songon nani ajarhoni Apostel Paulus tuhita di bagasan tikion. Amin. Martangyang mahita. Ulakan nami doa ali Tuhan madok mauliate tuadopanmu nabadiai ala marhite turpuk di bagasan tikion mangajarhon tuhami asa toktong mangulahon lomoni roham hami di tonga-tonga ni ngolunami marsada-sada. Sada siani imapatik mi ali Tuhan naikon ulahonon nami di bagasan partikian on asagabe hasudungan ni roham hami asagabe kekasih jiwam hami marsada-sada. Mauliate maali Tuhan di hatam nabadiai gabe si ulahon hatami mahami di bagasan parnguluan nami on. Ali Tuhan di bagasan partikianon peng hutangnya ko kami mapaduan suara Galileo na borhat na sida tuha KBP Subang na niluhon ni padita resort nami di bagasan tikion. Sayhoma ale Tuhan na mangukap rohani ruas dongan sa porsyon nami na adong di Subang laho mangalehon subangan na manang mangalehon ucapan syukur na tutonga-tonga ni pembangunan ni Huriam HKBP Jalalura Cimahyon uka maroha dot pikiran ni nasida asagabe hasudungan ni roham matong nang nasida kekasih jiwam ala na parsidoh do nasida mangulahon lomoni roham di bagasan pembangunan gedung sarana prasarana dinalau borhat do dinalau mulak pi anon atong Tuhan nasida sayhoma na mga ramoti perdalanan ni nasida di bagasa tikyon petutu ali Tuhan hutangnya ko kami ma akadongan namin na marsahit ali Tuhan homa ali Tuhan na pamalupon ruasmu na marsahit ruasmu na diop nami ruasmu na sedang pemulihan ruasmu na sedang marubah jalan homa ali Tuhan na pamalupon nasida nang akka tukang na mabangun gedung sarana prasarana pe di bagasa tikyon ali Tuhan sayhoma na mga lehon hahipason di nasida jala padaw ali Tuhan akka parmaraan sa nakatukang na manukangi gedung sarana prasarana di bagasan tikyon jala hubege hami ali Tuhan di hari Jumat na salpui adong sada tukang ali Tuhan na hurang hipas pamatang na gabi ikon dirawat di bagasan tikyon alani ali Tuhan sayhoma na pamalupon tukang nami di bagasan obason asaboy museng ibana manguduti pembangunan
gedung sarana prasarana ni Huriam di bagasan Obason. Tuhan, nang akadongan nami na marulang tahun pe di bagasa tikyon, sayhoma na manabay kacang ni umur di nasida akka ruas di Huriam na marulang tahun di parsari peon pe damem na sumurungima na toktong mangodingi keluarga na marulang tahun di bagasa tikyon. Akka ruas di Huriam nong pasahaton pelean di bagasan parminggon na manang pelean pembangunan petutu ali Tuhan, manang na aka pelean-pelean na asing pe ali Tuhan, sayhoma ali Tuhan na manabay pasupasum tutonga-tonga ni nasida. Atong ali Tuhan, jalo matangyang do telekelek nami di bagasa Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Huhut mahita pasahaton pelean bulanata tujolo marhite amplop nong sahat tuhita marede mahita sian buku ede nomor 425 ayat sada las Roma hita pasahato pelean bulanata tujolo dohotu pusat HKBP. Awan
Martanya konma peliata, martanya yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gicang, hodo haroroan ni saluhut silele na denggan, dohot na sauli basa na mauli utus. Hupa sahat tami masyan na nilehon mitu hami, pelen nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajan mo, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami kodang ni silolon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, sa pinurbadi ama guarmu, sa Roma harajanmu, sa South Malomoni Roham, di banua tongon sunguna di banua gijang. Leon ma tuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami sungupani sanami, di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahamisian pangago. Mahamu di bagasat dami, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Diropakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. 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 Salam. Oras ma dihita saluna.